Ech sinn endlech duerch d'Kontroll. Ech hu mer geduet, wann net elo, wéini fueren ech dann en Tour? Well säit elo knapp, oh nee, genau 4 Wochen ass eist Meedchen op der Welt an wéi der iech vläit kënnt denken, huet een dann aner Saachen ze di wéi Golf 2 fueren. Mee voilà, ech maan awer mäi Bescht. Ech hunn eng Fra, déi mer wierklech erlaabt, esou Saachen nach ze maachen. Vun dohier, et ass haut e bësse vill Trafic, mee ech probéieren awer elo eng Streck ze fannen, wou et e bësse méi roueg ass. Dann hutt endlech e puer Fuerandréck vu mengem Zweeër. Ech mengen ech sinn déi Opnamen méi wéi schëlleg. Uiuiuiui, wat en turbulente Video! Also déi Opnamen déi der elo grad gesinn hutt, hunn ech genau virun zwee Méint gefilmt, dat heescht Voropnamen. An jo, haut si mer genau eng Woch virun eiser Hochzäit an déi Opnamen déi der elo wäert gesinn, hunn ech schonn gëschter gefilmt, dofir hunn ech och en aneren T-Shirt un. An voilà. Eigentlech hat ech e klengen Intro gefilmt fir iech z'erklären wéi mer elo zu dësem Stand kommen, mee deen huet mer net esou gefall, dofir erklären ech et haut nach eng Kéier. Also, wéi ech scho grad gesot hunn, ass an enger Woch eis Hochzäit. Den Auto wäert eis dohinner begleeden, wann d'Wieder gutt ass hoffentlech. An dofir hunn ech nach verschidde Saachen um Auto wollte maachen, fir e wierklech schick ze maachen. Ech hunn d'BBS drop gemeet, ech hu Stickere maache gelooss, fir en endlech esou ze maache wéi ech e wëll. Ech hu mer och eng nei Lëps kaf, endlech déi 16 Ventiler Lëps, déi ech elo säit 3 Joer sichen. Ech hunn endlech eng fonnt, hunn 200 Kilometer op mech geholl, fir déi sichen ze fueren, hunn e gutt Stéck dofir bezuelt. Mee et war mer awer egal, ech wollt déi endlech hunn. Original 16 Ventiler Lëps mat den Bremskühlung, einfach mega. An eigentlech war ech mer net sécher ob ech se wéilt abaue virun der Hochzäit, well ech mer net elo nach Stress wollt maachen. Mee ganz éierlech, ech hu mer geduet, fuck it, et sinn 4 Niite gewiescht, rausgebuert an elo ass se endlech drop an gesäit mega aus. Voilà. Wéi ech scho virdrun gesot hunn, sinn endlech elo d'BBS drop an et ass einfach esou e gäilt Resultat. Sinn nach net all ze wäit domadder gefuer, well ech mech einfach net trauen an einfach déi Felg elo net wëll dreckeg maachen. Wéi gesot virun der Hochzäit, déi elo an genau enger Woch ass. Voilà, an hei nidder gesitt der, dass ech mer endlech meng 16 Ventil. Golf 2 Lëps kaf hunn. An zwar original VW mat deene Bremslüftungen. De Problem ass elo deen, ech hat deen heiten Auto ëmgebaut vu GL op CL, also déck Pare-Choquen op schmuel Pare-Choquen. An eigentlech hunn ech déi heite Verkleedungen hat ech dru gelooss. Dat heescht déi doten do hannendrunner war eng virum Rad an eng hannert dem Rad. An déi hannert dem Rad hunn ech erofgeholl, mee déi hei hunn ech schonn drop gelooss, well ech mer ëmmer gesot hunn, dat ass awer e gudde Steeschlagschutz eigentlech, gell. Wou ech déi dote probéiert hunn drop ze maachen, hunn ech gemierkt, dass am Fong d'Halterungen dohanne gi genau hei drunner. Dat heescht ech muss déi heite wuel oder iwwel erofhuelen. An bon, si natierlech virun Hochzäit am Zwiispalt, well den Auto gouf komplett poléiert vun engem Kolleg, dem Benji. An jo, wann ech dat hei elo erofhuelen, wësst der jo bestëmmt wéi dat do hannendrunner wäert ausgesinn. Fir d'Hochzäit wollt ech och den Auto e bësse méi chic maachen, dofir hunn ech e poléiere gelooss. Mee ech hunn awer esou Plaze wéi déi hei, wou warscheinlech iergendwann eng Kéier e Sticker drop war. An dofir hunn ech mer elo Stickere maache gelooss mat BBS Motorsport. Deen hei zum Beispill, dee kënnt hannen, do wou den Tankdeckel ass, jeeweils lenks a riets. A fir hei vir drobber hunn ech mer sou Sträife maache gelooss am selwechte BBS-Design. Déi kommen an dësem Video drop. Sou, ech wollt iech de Moment hei genéisse loossen. Dat kënnt elo natierlech erëm guer net esou eriwwer wéi hei live, mee dat ass sou nice. Dat ass satin black, dat heescht dat ass net matt an dat ass net blénkeg, mee vu wäitem gesäit een et bal net a wann een da méi no geet, gesäit een halt, bam! Geil. An elo freen ech mech nach dat selwecht op de Säiten ze man. A well esou schéi war dat Ganzt nach eng Kéier. Et gëtt dann näischt méi befriddegend wéi dat, oder? Ok, ech muss ophalen mat deem Fetisch. Oh, frick. Als nächst hunn ech schonn ugefaangen bannen d'Rathauschuel ze demontéieren an halt dat Verkleedungsstéck do, déi zwou Nitten do ze léisen, wou natierlech eng uewen matgedréint huet, mee voilà, e bëssen mat der Briechstaang a mat der Zaang drun an da war dat Déngen séier eraus. Ech hunn awer elo beim Abaue vun deenen heiten Loftführungen hunn ech awer gemierkt, dass ech op dëser Säit, nee falsch, op där anerer Säit hunn ech e klenge Problem, well ech hunn do d'Tut hannert der heiter Verdeckung agebaut an déi ass genau an de Féiss. Also dat heite Viischt-Stéck, dat gëtt hei vir dragestach an déi Lächer. Dat heescht, dat kënnt hei esou vun hannen do drobber an dann hei steet et do. Hannendrunner. A wéi gesot op der anerer Säit ass do e klenge Problem, well ech hu misse Plaz maache fir meng Tut. Ech weess net, ob een déi hei drunner gesäit. Dach, dat dote wat esou e bëssen hei erausblénkt an dat ass genau an de Féiss. Dat heescht, do muss ech do nach eng Kéier drugoen, fir déi Tut warscheinlech da e bëssen ze verréckelen, entweder no lénks oder halt no uewen oder wéi och ëmmer. Mee voilà, hei gesäit ee lo eng Kéier, dass ech déi heite Verkleedungen erofgeholl hunn, nämlech déi heiten, déi de Benji schéi poléiert hat, wéi ee gesäit. An jo, lo si se halt erof. An hei gesäit een halt elo, wéi schlecht de Lack eigentlech ass, well genau op esou Plaze gesäit een dann hei elo esou Stréch. Mee come on, ech sinn der Meenung, dat doten, dat verzeit ganz vill schlechte Lack. Ech fannen, dat gesäit esou gäil aus. A lo stung den Auto nach net um Buedem, gell? Also.